Al louarn ha Marc'harid Gouzougir. Un dervezh, al louarn, troet d'an dispign, a zalzal da leinañ Marc'harid Gouzougir. N'he doa da reiñ dezhi na kig-yar, na kouignoù, netra ken nemet yod. Lannig evit gwir oa treut e geusteurenn, paour e ranke bevañ. Pa oa skuilhet an an yod gant an trubard louarn ha na ped na golenn en ur pladig houarn, Marc'harid hir e beg a tostaas d'an evañ. Met Lanig en ul lipadenn a risas a-grenn ar bladenn ha Marc'harid gaezh n'en doa bet tamm ebet. Ellit krediñ oa goañv enni. Un nebeudig goude, evit kas an dorzh d'ar gêr, e pedas Lan d'he zro da lein war ribl ar stêr. Hag ez in, eme Lan, abaoe m'on dizounet e plijas din atav leinañ gant mignoned. D'an deiz merket eta, setu Lanig dezhi, yac'h e galon, na petra 'ta. Ar c'hwezh vat ouzh a-bell o tont betek e fri a lakae en e lagad levenez da barañ. Ha pa wel doare lein ha poazhet mat ouzhpenn, kig e tammig bihan, ar re vras, ar re grenn, e c'hoarzh en e varv. Met Marc'harid en deus, tre ma wele Lan o tont war gein ar c'hleuz, taolet ar ar fritadenn en ur voutailh toupok, foñset brav, met moan e gouzog. Marc'harid gant he beg a tapas tammoù brav, ha Lan nag e fri, nag e bav ne zay e-barzh. War-eeun e rankas mont d'ar gêr an ez-louarn mezeg, pilet e lost, pleget e ziskouarn, evel ma vije bet tapet en e lochenn gant ar c'hilhog pe gant ar yar lochenn. Ur gentel mat d'an trubarded. Abred pe ziwezhat, d'o zro 'vezint lardet.